Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Unidade Polísia Marítima, iha loron 17 fulan Abríl tinan 2026, kaptura ró KM Makmur Rezeki Mulia husi Indonézia, ho tripulante 32, ne'ebé hala'o atividade peska ilegál iha área tasi Kosta Súl, entre Beasu no Uatucarbau, iha tuku 6 loraik oras Timor-Leste. Ró ilegál ne'e UPM konsege kaptura hafoin halo patrullamentu no vijilánsia iha tasi parte Kosta Súl nian, utiliza lansa rápida rua, ho apoiu NRTL Lusitania, ho objetivu atu reforsa fiskalizasaun no proteje rekursu marítimu Timor-Leste nian. Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Xefe Polísia Eugênio Pereira, via telefone hateten, sábadu ohin PNTL Lautém sei lori tripulante 32 ne'e ba aprezenta iha Ministériu Públiku Munisípiu Baucau, hodi tuir prosesu legál ne'ebé maka iha. UPM daudaun ne'e asegura hela evidénsia hanesan ikan tonelada 9 resin, rede arrastu no ekipamentu seluk ne'ebé utiliza ba atividade peska ilegál. Entretantu, ró KM Makmur Rezeki Mulia ne'ebé prende daudaun ne'e para hela iha Portu Com Lautém nian, hodi hein prosesu tuirmai. Haree, ata, ata, ata. Ona, liga inkérit ida, ba mai inkérit ida ba. Agora trabalha ba ona.